Chainsaw Man ha finalizado. Después de 7 años desde su creación, finalmente Chainsaw Man ha dado fin a su historia, y debido a confirmaciones por la revista de Weekly Shonen Jump y Tatsuki Fujimoto, parece que no tendremos una parte 3, o por lo menos no por ahora. Y ciertamente el final es algo polémico, ya sea que te guste o no. Personalmente, en los finales actuales del manga yo ya me rendí, y simplemente con el simple hecho de que Denji y Asa sean felices, pues bueno, ¿qué te puedo decir? Ya ciertamente ganamos en algo. Pero no lo sé, para ti, ¿cuál fue el mejor momento de dentro de Chainsaw Man? Para mí fue el arco de Reze, pero no lo sé, ¿tú qué piensas? ¿Y qué palabras le dedicarías a Tatsuki Fujimoto con este final? No lo sé, coméntamelo, sayonara.